እንደምን አላችሁ የአዳ አካዳሚ ዩቲዩብ ቻናል ተከታታዮች እና ቤተሰብ የሆናችሁ ዛሬ ይዤላችሁ የቀረብኩት የኢንክሉሲቭነስ ኮርስ ቻፕተር 3 ነው። በይህን ቻፕተር 3 በሶስት ክፍል አድርጌ ያቀርባለሁ። ምናልባት ሃንዳውቱን ላይ አይታችሁ ከሆነ በጣም ሰፊ ስለሆነ በተቻለ መጠን አጠር በማድረግ በሶስት ክፍል አድርጌ የሚያቀርብ ይሆናልና በአማርኛና በእንግሊዘኛ የሚቀርብ ቲዩቶሪያል ነው። ኤግዛም ሳምፕል አለ መጨረሻ ላይ። ስለዚህ ሰብስክራይብ ያላደረጋችሁ ሰብስክራይብ አድርጉ፣ ሼር አድርጉት። በተለይም ይሄን ኮማን ኮርስ የሚወስዱ ተማሪዎች ጋር አንደኛ ዓመት ተማሪዎች፣ አንዳንዶቹ ደግሞ በሁለተኛ ዓመት ስፔሻሊ ናቹራል ሳይንስ ኢንጂነሪንግ ተማሪዎች በሁለተኛ ዓመት ላይ የሚወስዱ ሁለተኛ ሴሚስተር ላይ የሚወስዱ ደግሞ የተለያዩ ሌሎችም አሉ። ስለዚህ ሼር አድርጉ ለተማሪዎች፣ እንዲሁም ሰብስክራይብ እና ኮሜንት ማድረጋችንም እንዳትተውት። ከዚህ በፊት የኢንክሉሲቭነስን ኮርስ እስከ ቻፕተር 2 በተለያዩ ፓርቶች አቅርቤያለሁ። በዛ ላይ ፋይናል ኤግዛሚን እና ሚድ ኤግዛሚን በጥሩ ሁኔታ 2-3 ሳምፕል ኤግዛሞችን ሰርቼያለሁ። እነዚህ ላይ ማስተያየት ካለ ኮሜንት ውስጥ መጻፍ ትችላላችሁ። ቀጥታ ወደ የቻፕተሩ ታይትል ወይም ቶፒኩ የሚለው አይደንቲፊኬሽን ኤንድ ዲፍሬንሺየትድ ሰርቪስስ። ሜቢ ስታዩት አይደንቲፊኬሽን ኤንድ ዲፍሬንሺየትድ ሰርቪስ ማለት ቻፕተር 1 ላይ ስለ ዲሳቢሊቲስ ኤንድ ቨልነራቢሊቲ ስለ አካል ጉዳተኞችና ለተለያዩ ችግር ተጋላጭ ሆነው የማህበረሰብ ክፍል ስለ ዲፊኒሽን ስለ ግሩፕስ ኤንድ ሶ ኦን ያንዳንዱ እንትሮች ምንድናቸው ብለን ለማየት ሞክረናል። ቻፕተር 2 ላይ ደግሞ ስለ ኢንክሉሲቭነስ አንስተናል፣ አካታችነት። ስለዚህ እዛው አካታች ማለት ምን ማለት ነው የሚለውን ዲፋይን ለማድረግ ሞክረናል። ሌላም ብዙ ታይትሎች አሉትና ሶስተኛው ቻፕተር ግን አይደንቲፊኬሽን ኤንድ ዲፍሬንሺዬሽን ዲፍሬንሺየትድ ሰርቪስ ፕሮቪዥን ነው። ስለዚህ ምን አይነት ሰርቪስ ነው የሚፈልጉት እነዚህ ለተለያዩ ችግሮች ተጋላጭ የሆኑ ማህበረሰብ ክፍል እንዲሁም አካል ጉዳተኞች ምን አይነት ሰርቪስ ያስፈልጋቸዋል የሚለውን ኢሹ ነው በዋናነት የያዘው። የተለያዩ ቶፒኮች አሉ። when we see the overviews of this chapter, the impacts of disability on daily life of people with disabilities and vulnerability ምን አይነት ሰርቪሶችን እንሰጣለን፣ እንዴት ዲፍሬንሺየት እናደርግ፣ እንዴት አይደንቲፋይ እናደርግ የሚለውን ኢሹዎችን ከማውራታችን በፊት the impact of disability ማውራቱ ጥሩ ነው። the impacts of disabilities and vulnerability ምክንያቱም የኢምፓክቱን ሌቨል እስካላወቀን ድረስ ሰርቪስ ፕሮቪዥን ምን አይነት ሰርቪስ ነው የሚፈልጉት የሚለውን ማወቅ አንችልም። ስለዚህ ምን አይነት ሰርቪስ ይፈልጋሉ የሚለውን ነገር ለማወቅ የሚያስፈልገን ምንድነው? ኢምፓክቶቹን ማጥናት ያስፈልጋል። ኢምፓክቱን the challenge or the level of ኢምፓክቶችን ማየት፣ ኢፌክቶችን ማየት ወሳኝ ነው። ስለዚህ አንደኛው ይሄ ዩኒት የሚያወራው the impacts of disabilities and vulnerability on daily life of people with disabilities and vulnerability። ሁለተኛ ደግሞ diverse needs of person with disabilities and vulnerability። there is a diverse needs አለ followed by differentiated intervention and rehabilitation approach ማለት ነው። ይህንን ኒዶችን በመከተል ምን አይነት ኢንተርቬንሽን ይፈልጋሉ፣ ምን አይነት ሪሃቢሊቴሽን ይፈልጋሉ የሚለውን የተለያዩ አይነት የሪሃቢሊቴሽን አፕሮች። ሪሃቢሊቴሽን ሚንስ መልሶ ማቋቋም፣ የታድሶ አገልግሎት፣ ትሪትመንትስ የምንላቸው ኢንተርቬንሽን። and additionally also we discussed inclusiveness from different perspectives. For example, health service provisions, accessibilities of technology, employment and economical independences, disabilities and rural life, access of education for people with disabilities and vulnerability. That's also our focuses in this chapter. Okay, as well, and the other is about the learning outcomes. So at the end of this chapter,
Thus, learner expected to answer these questions like questions. It's also the objectives, also it is the outcome at the end of your unit or study discuss ይህን ዩኒት ከጨረሳችሁ በኋላ እነዚህን ወደ ኋላ ተመልሳችሁ ማየት ወሳኝነት አለው። ያለ ዓላማ እንዳታጠኑ ማለት ነው። አሁን የሚሰሙትን ነገር ወይም ሲታጠኑት በዓላማ ነው። ስለዚህ መጨረሻ ላይ ምን ለመመለስ ነው የሚያጠናው? ምንድነው ከተማሪ የሚጠበቀው? The first one is discuss the impacts of disabilities and vulnerability on daily life of person with disabilities and vulnerability. እነዚህ አካል ጉዳተኛ የሆነ ማህበረሰብ ክፍል ላይ የተለያዩ ችግሮች ተጋላጭ የሆነ ማህበረሰብ ክፍል ላይ አካል ጉዳተኝነትና ለተለያዩ ችግሮች ተጋላጭ መሆን ምን አይነት ኢምፓክት ያመጣል የሚለውን ነገሮችን ምን እናየዋለን። ስለዚህ according to this you should be answer these questions like the question you should be discuss and identify the needs of person with disabilities and vulnerability. Also we try to identify a person with disabilities and vulnerability. What are their needs? ምንድነው ኒዳቸው? From basic needs up to the psychological needs, social needs, and so on. Describe the effects of environment on the life of person with disabilities and vulnerability. And that other is define intervention, rehabilitations, approach for those people with disabilities and vulnerability. The another is identify the barriers for inclusive service provision in different sectors. You can study even ጥናት ኮንዳክት ማድረግ ትችላላችሁ። ምን አይነት ቤሪየሮች ናቸው ያሉት የሚለውና and also they describe the role of technologies. It's also in the research ማድረግ ትችላላችሁ። ለምሳሌ the role of technology in the life of person with disabilities ህይወታቸውን ምን አይል አቀለዋል የሚለውንና ያለውን ስታተሱንም በአገራችን ላይ and explain inclusiveness of the service provision in their specific fields of study. These are learning outcomes. Learning outcome የምንለው ነው። ቀጥሎ ደግሞ ኢምፓክቶቹን እናያለን። ኢምፓክቶቹን ስናየው the impacts of disability and vulnerability on daily life of person or individuals with disabilities vulnerability በብዙ አንግል አስፔክት ማየት እንችላለን ማለት ነው። in person, psychological, socially, educationally, even in employment access ላይ economical and political participation ላይ ብዙ ኢምፓክት ያመጣል። ለምሳሌ ምን አይነት ኢምፓክት in person ላይ psychological ኢምፓክት አለ፣ social interaction ኢምፓክት አለው፣ educational access ላይ ኢምፓክት አለው፣ even employment access ላይ ለምሳሌ አካል ጉዳተኛ የሆነውና አካል ጉዳት የሌለበት የሥራ እድሎችን ማግኘት አክሰስ ማግኘት እኩል አይደለም። ኢምፓክት ያለው ኢኮኖሚካል ፓርቲሲፔሽን ላይ ፖለቲካል ፓርቲሲፔሽን ላይ ኢምፓክት አለው። እንደገራችን ምን አይነት ኢምፓክት አለው የሚለውንም ማየት እንችላለን። የኢምፓክቱን ሌቭሉንም ማየት እንችላለን። አሁን ለከረንትሊ ያለው ስታተስ ምን ይመስላል የሚለውን ማጥናት ትችላላችሁ። ስለ አካል ጉዳተኝነት ማውራት ከተጀመረ አይ ቲንክ ወደ 20 ዓመት አካባቢ እየደረሰ ስፔሻሊ ከ2000 ወዲህ ብዙ ፕላኖች አሉት። እንደገና ከ2010 ደግሞ ብዙ ፕላኖች አሉና በአገራችን ደረጃ ይሄን በተማር ኢምፓክቶቹንና ያለውን ስታተስ ላይ ምን ይመስላል የሚለውን ነገር ኢቭን ማጥናት ሁሉ ትችላላችሁ። So the impacts of disabilities and vulnerability take many forms. So there is a many forms like in person, in psychology, in social interaction impact, educational and employment access impact አለ፣ economical, political participation ላይ impact አለው። ሌላኛው the level or the degrees and the forms of the impact is varies from the individual to the individual. It's not only the individual to the individual, it's also you can see from different gender issue ጋር women ስትሄዱት ከሰው ኢምፓክቱም ዲግሪም ሌቨሉም ፎርሙም ይለያያል። እንዲሁም ደግሞ from the environment to environment, even from the culture to the culture is various. You know,
ለምሳሌ ከአርባን ላይ የተማረ ማህበረሰብ አካባቢ ላይ ወይም በጣም ያልተማረ አይነት ማህበረሰብ መካከል ላይ እንኳን ቢሆን ኢምፓክቶቹ ልዩነት አለው። ከአገር ወደ አገርም ከካልቸር ወደ ካልቸር ከሶሻል ሲቹዌሽን ከኢኮኖሚካል ሌቨል ከኤዱኬሽናል ስታተስ and so on. So the degree or the level and the form of impacts of disability is the various. It's various from the individuals to individuals. It's not only from the gender, identities, culture. Those all are impacts or even affect, or it is determine the impacts of the disabilities. So people respond to disabilities in different ways. ለምሳሌ አንድ ሁለት ሰው አጋጣሚ የመኪና አደጋ ቢደርስ ያ የመኪና አደጋ አካል ጉዳትን ቢያስከትል ለዛ ነገር የሚሰጡት ሁለቱም ሰዎች እኩል አይደለም። there is different ፋክተሮች አሉ። we'll see እናየዋለን ምንድነው ያንን ዲተርማይን የሚያደርገው። ግን in generally people respond to disability in different ways. maybe it determine the psychological, social, economical ሊሆን ይችላል። እነዚህ አይነት ነገሮች ያው ዲፍረንስ ስለሚኖር some react negatively, thus their quality of the life is negatively affected. The others maybe chooses to focus on their abilities as opposed to their disabilities and continue to live a productive life. አንዳንዱ በቃ እየተማረረ አይኖርም። ይሄ ለምን ሆነብኝ፣ ፈጣሪ ለምን ይሄንን እንዲደርስ አደረገኝ እያለ ከሚማረር ይልቅ አቢሊቲያቸው ምን ችሎታ አለኝ፣ ምን የተሻለ ነገር አለኝ፣ ምን ኦፖርቹኒቲ አለኝ የሚለው ላይ ፎከስ ያደርጉና ፕሮዳክቲቭ ላይፍ ሊድ ያደርጉታል። some people react negatively that affect their life, total ላይፋቸውን አፌክት ያደርጋል። የሥራ ህይወታቸውን፣ የትዳር ህይወታቸውን፣ ከማህበራዊ ኑሮ ጋር የሚኖሩትን ስነ ልቦናቸውን አፌክት ያደርግና እስረኛ ይሆኑታል። አንዳንዱ ግን ከዛ በላይ የሆነው ነገር ያደርጋል ማለት ነው። ለምን ፖዚቲቭሊ አስፔክት አድርጎታል። ኦልሬዲ በማንም ሰው ላይ ሊደርስ ይችላል በሚለው ግን ፎከሳቸውን ወደ ችሎታቸው ላይ ኦፖርቹኒቲያቸው ላይ ፎከስ ስለሚያደርጉት ላስትሊ ሪዘልቱን ሲታዩት ፕሮዳክቲቭ ላይፍ ሊድ ያደርጉታል ማለት ነው። ይሄም ስለ ኢምፓክት የምናነሳው ነው። so there are several factors that affect the impacts of disability has on an individuals, so different factors already I mentioned, but there is the main የሆኑ ነገሮች አሉት እዚህ what factor that determine, what factor that are most significantly determine disabilities impact on an individual. በግለሰቡ ላይ ምን አይነት ኢምፓክትን የሚያመጡ ለዚህ ዲተርማይን የሚያደርገው most significant የሆኑ ፋክተሮች አሉ። ለምሳሌ ኢንዲቪጁዋልስ ፐርሰናሊቲ ቅድም ብያቸዋለሁ። ሁለት ሰው የመኪና አደጋ ቢገጥመው አንደኛው በቀላሉ ያንን ነገር ተቀብሎ ወደ መደበኛ ህይወት ላይፉ ላይ ይመለሳል። አንዳንዱ ደግሞ ለረጅም ጊዜ የስነ ልቦናም ሌላም ጉዳት ውስጥ ላይ ይወድቃሉና ይሄን ዲተርማይን የሚያደርገው ምንድነው ኢምፓክቱ? አንደኛው ኢንዲቪጁዋልስ ፐርሰናሊቲ ነው። የግለሰቡ ስብዕና መጀመሪያ የነበረው ስብዕና ዲተርማይን ያደርጋል። ምን ማለት ነው የሚለው ነው we see and the meanings of disability to the individuals. ለአካል ጉዳተኝነት የምንሰጠው ሚኒንግ ሚኒንግ ለአንድ ነገር የምንሰጠው ሚኒንግ ከማህበረሰቡ ካልቸር ጋርና ሶሻል ኢሹዎቹ ጋር ከሃይማኖት ኢሹዎቹ ጋር የተገናኙ ናቸውና ሚኒንግ ከዛ ዴቨሎፕ ስለሚሆን ለምሳሌ አካል ጉዳተኝነትን አንዳንዶች እንዳለመቻል አድርገው ከወሰዱ እንደ እርግማን ብሎ ከወሰዱ so it's difficult for that person. And individuals currently life circumstances also determine. And the fifth one is individual support system. Individual. The another one is the nature of disability.
the nature of disability we will see what does it mean የሚለውን ነገር ነው እስቲ እንየው እዚህ ጋር the nature of disability which means the nature of disability determine disability's impact. When we say that the nature of disability ስንል ምንድነው ዲሳቢሊቲ ሁለት አይነት ዲሳቢሊቲ ካታጎራይዝ እናደርጋለን ካመጣጡ ከኦንሴት እንለዋለን አንዳንድ ጊዜ ወይን መቼ ነው የተከሰተው ለምሳሌ አንዳንዶቹ አኪዩድ ናቸው which means it's the results of accident or acute disease ሊሆን ይችላል and congenital ሊሆን ይችላል that's present አንድ ሰው ሲወለድ አካል ጉዳተኛ ሆኖ ሊወለድ ይችላል አንድ ሰው ደግሞ በመኪና አደጋ ሊሆን ይችላል የተለያዩ አደጋዎች በመግጠም ካጋጠማቸው በዛ ምክንያት የሚፈጠረው ወይም በበሽታ ምክንያት የሚመጣው ነው that is acute congenital ስንል ደግሞ from the birth ጀምሮ አካል ጉዳተኝነት አለው ኢምፓክት ሌቨሉ የሁለቱም ይለያያል if the disability is acute it is more likely to cause negative reaction than congenital disabilities ለምሳሌ አንድ ሰው 40 ዓመት 30 ዓመት ከደረሰ በኋላ አይነ ስውር ቢሆን ወይም የማየት አቅም ቢያጣ ያ ሰውዬ በጣም ሳይኮሎጂካሊ ይጎዳል ሳይኮሎጂካሊ ሪአክት የሚያደርገው ኔጌቲቭ ነው ከየትኛው ሲወለድ ጀምሮ አይነ ስውር የሆነ ሰው ግን ነገሩን አክሰፕት ስላደረገ በቀላሉ ስነ ልቦናው ሳይጎዳ normal life lead ማድረግ ይችላል so congenital disabilities are disabilities that have always been present those are requiring less of the adjustments than the acute disability yeah less adjustment ነው በቀላሉ ነው adjusted የሚሆኑ ግን ያኛው ለማገገም ጊዜዎችን ይወስዳል አንዳንድ ጊዜ አካል ጉዳት ደርሶባቸው ዊልቸር ላይ ለመቀመጥ ለው አመታት የሚቀመጡ እኔ እንዴት ዊልቸር ላይ እቀመጣለሁ ቢለው የሚሉ ሰዎች አሉ እኔ እንዴት ዊልቸር ላይ እቀመጣለሁ አይሆንም ምናምን ይያሉ ይከራከራሉና ጉዳቱ ከፍተኛ ይሆናል ስለዚህ is determine the impacts of disability the nature of disabilities when or onset ማለት ነው ሌላኛው individual's personality ነው ቀደም እንዳናሷችሁ የኢንዲቪጁዋል personality also determine individual personality can be typically positive or negative dependent or independent goal oriented or laissez-faire ለዚህ አይነት ከሆኑ ማለት ነው በፊት ኢንዲፔንደንት የሆነ ፐርሰን ከሆነ ጉዳቱ የባሰ ከባድ ያደርገዋል ኢንዲፔንደንት ከሆነ ግን ቢያንስ ያቀለዋል ማለት ነው ችግሮቹን ሃንድል ማድረግ ይችላል ጎል ኦሪየንትድ የሆነ ሰው ራሱ ወዲያውኑ ምንም ጉዳት ቢገጥመው ወደ ጎሉ ነው ፎከስ የሚያደርገው ለራሱ ያለው ፐርሰናሊቲ ፖዚቲቭ ያለ ሰው ከሆነ ያንን ችግር መሸከም አቅም ይኖራል ኔጌቲቭ የሆነ ሰው ደግሞ ችግሩን መሸከም ስለማይችል the level of impact is high ይሆናል ማለት ነው someone with positive outlook is more likely to embrace a disabilities than someone with negative outlook yeah that's the one of and someone who is independent will continue to be independent and someone who is goal oriented will be continue to set and pursue the goals ማለት ነው ስለዚህ ፖዚቲቭ መሆን ኢንዲፔንደንት መሆን ጎል ኦሪየንትድ መሆን it indicate the personalities is very important ማለት ነው ወሳኝ ነው አንድ ሰው አካል ጉዳት ቢደርስ በቀላሉ ማገገም ይችላል ሌላኛው ሶስተኛው the meanings of disability to the individuals ግለሰቡ ለአካል ጉዳተኝነት የሚሰጠው ሚኒንግ ስንል ምን ማለት ፐርሰፕሽን ነው አቲቲዩዱ ነው ስለ አካል ጉዳተኝነት ያለን አመለካከታችን አስተሳሰባችን ማህበረሰቡ የሚሰጠው አስተሳሰብ አካል ጉዳት ተደረሰው ሰው የራሱ የሚሰጠው ስለ አካል ጉዳተኝነት የሚሰጠው ፐርሰፕሽን አካል ጉዳት ሲደርስ ወይ ያቀለዋል ወይ ከባድ ያደርጋል ኢምፓክቱን ማለት ነው ጉዳቱን ወይ ያቀለዋል ወይ
ከባድ ያደርገዋል። For example, does the individual define himself or herself by his or her looks or physical character? Yeah, sometimes. If so, he or she is more likely to feel defined by his or her disabilities, and this will have a negative impact. ስለዚህ አቲቲዩዳችን ወሳኝ ነው ማለት ነው። ለምሳሌ አካል ጉዳተኝነትን እንደ እርግማን አድርጎ የሚወስድ ማህበረሰብ ይኖራል። የእግዚአብሔር ቅጣት እንደሆነ ፈጣሪ ቀጥቶት ነው፣ የእርግማን ነው፣ የፈጣሪ ቅጣት ነው፣ አጋንንት ነው፣ ሌላም እንደዚያ ኔጌቲቭ የሆነ ፐርሰፕሽን ለዲሰብሊቲ የሚሰጥ ከሆነ የአካል ጉዳት የደረሰ ሰው እኔ የሚነጥፍች ነው ፈጣሪ ይሄ እንዲሆን ያደረገኝ እያለ ለራሱ ኔጌቲቭ ነገር ነው ራሱን በዛ እይታ ውስጥ እያየ ሲሄድ የባሰ ጉዳቱ ከባድ ያደርገዋል ማለት ነው። አራተኛ individuals current life circumstance ብለናል። situations or the condition current life situation ናቸው። minimum individuals is independent or dependent on the others, or that means parent, economical status of the individuals or individuals caregivers and individuals education levels. So if the individual is happy with his current life circumstance, they are more likely to embrace their disabilities, whereas if they are not happy with their life, ለምሳሌ የኢኮኖሚ አቅማቸው በጣም ዝቅተኛ የሆነ በቤተሰብ ላይ ዲፔንድ የሆነ ወይም በሌሎች ሰዎች ላይ ዲፔንድድ የሆነ ሰው ከሆነ አካል ጉዳት ሲደርስ የባሰ ደግሞ ከባድ ያደርገዋል ጉዳቱ። ለምን he is dependent ነው መጀመሪያ። ኢኮኖሚካሊም ሌላም እንደዚህ አይነት በሚሆንበት ጊዜ ጉዳቱን ከባድ ያደርገዋል። ነገር ግን ኢንዲፔንደንት የሆነ የራሱ የሆነ ነገር ያለው ኢኮኖሚካሊም ኢንዲፔንደንት የሆነ ሰው ከሆነ ያ ሰው አካል ጉዳት ቢደርስም ቶሎ ራሱን የማገገም ነገር ይኖረዋል። ይሄ አንዱ ዲተርማይን የሚያደርጉ ፋክተሮች ናቸው። አምስተኛው ኢንዲቪጁዋል ሰፖርት ሲስተምስ ነው። ለምሳሌ ኢንዲቪጁዋል ሰፖርት ፍሮም ዘ ፋሚሊስ፣ ሲግኒፊካንት አዘርስ፣ ፍሬንድስ፣ ሶሻል ግሩፕስ እንደዚህ አይነት ድጋፍ የሚያገኙ ከሆኑ በቀላሉ ማገገም ይችላሉ። ከቤተሰብ፣ ከጓደኞች፣ ከማህበራዊ ግሩፖች፣ ከሃይማኖት ተቋም ሊሆን ይችላል። ድጋፍ ሲያገኙ የስነ ልቦናን ድጋፍም ነው። ኢትስ ናት ኦንሊ ዘ ኢኮኖሚካል ሰፖርት። አንዳንዶቹ ኢኮኖሚካል ሰፖርት ሊፈልጉ ይችላሉ። አንዳንዶቹ ደግሞ ስነ ልቦና የሳይኮሎጂካል ሰፖርት የሚፈልጉ ናቸው። ስለዚህ እነዚህ አይነት ድጋፍ የሚያገኙ ከሆነ በቀላሉ ማገገም ይችላሉ፣ ጉዳቱን ይቀንሳል ማለት ነው። እነዚህን ነገር በሚያጡበት ጊዜ ደግሞ ጉዳቱ ከፍተኛ ይሆናል። ስለዚህ በአጠቃላይ what factors are significantly determine disabilities impacts on the individuals የሚለው 5 ነገሮችን አይተናል ማለት ነው። አንደኛው the nature of disabilities፣ ሁለተኛ ደግሞ individuals personality፣ ሶስተኛ ደግሞ ምን ብለናል? the meanings ለአካል ጉዳተኝነት የሚሰጠው ሚኒንግ ነው። አራተኛ individuals current life situations፣ አምስተኛ ሰፖርት ሲስተሙ ነው። እነዚህ ወሳኝ የሆኑ ነገሮች ናቸው። ኤግዛም ላይ ብዙ ጊዜ አፒል ስለሚያደርጉ it's very important ለግልም ማወቅ ያስፈልጋል ማለት ነው። ስለዚህ እኔም ነገ አካል ጉዳት መቼ እንደሚመጣ አይታወቅም፣ መቼ እንደሚደርስና ነገ አካል ጉዳት ቢደርስ ምን አይነት ፐርሰናሊቲ አለኝ የሚለውን ማየት ጥሩ ነው። ሌላኛው the impacts or effects of the disabilities. So disability experience result from the interaction of health condition, personal factors, environmental factors varies greatly. It's very important. The environment is very important. Personal factors is very important, and health condition is very important. So person with disabilities are diverse and heterogeneous. በጣም ዳይቨርስ ነው። ወደ 13 የሚሆኑ አይነት አለ። በዛም ደግሞ ብዙ ክላሲፊኬሽኖች አሉና
It's diverse now. So the impacts of disability also the varies in the factors such gender, age, language, social, economical status, educational status, sexualities, ethnicities, and cultural heritage. Based on this, the impacts also the values already ቅድም መግቢያ ላይ አንስቻለሁ። ስለዚህ እነዚህ ዴተርማይን ያደርጉታል። ጀንደር ራሱ ምናልባት በኋላ ላይ እናዋለን። ዲሳቢሊቲ ሰን ጀንደር፣ ኤጅ፣ ላንጉዌጅ፣ ሶሻል እነዚህ ካልቸር እነዚህ ወሳኝ ናቸው። and what are disabling factors? So there is a question. What are the disabling factors? Impairment or environment? የትኛው ነው የምታምኑት? disabling factors I think chapter 1 ላይ ለማየት ሞክረናል። disabling factors አንድን ሰው ዲሳብል የሚያደርገው ምንድን ነው? Is it impairment itself or the environment? So the common effects on the individual, disability may include, but not limited to, health condition of the person. So mental health issues included anxieties, depressions, losses of freedoms, independency, frustration, anger that have to rely on the other people, practical problems including transport, social activities, access of building, unemployment, problems with learning and academic studies, losses of self-esteem, confidence, especially in social situations. But all these negative effects are due to a restricted environment, not due to the impairment. ስለዚህ መልሱን አገኛችሁት። What are disabling factors? is environment. ከኢምፓየርሜንቱ ይልቅ ዲሳብሊንግ ፋክተር ኢንቫይሮንሜንት ነው። ኢንቫይሮንሜንቱ ምቹ ከሆነ ዲሳቢሊቲ ብዙ ጊዜ እንደዚህ አይነት ሞቶና አይታችሁ ከሆነ ዲሳብሊንግ ኢዝ ናት ኤኔቢሊቲ፣ አካል ጉዳተኝነት አለመቻል ነው የሚል ሞቶዎችን ይሄ ከምን አንጻር ኢንቫይሮንሜንቱ ምቹ ከሆነ ብዙ አስቸጋሪ አይሆንም። ስለዚህ what are the disabling factors is environment. So in what way do you think that disability restricts daily life of person with disability? So people with disabilities and vulnerability life with challenges that impact their ability to conduct activities of daily living. Disabilities and vulnerability can limit, restrict one or more a daily life activity action determine ያደርጋል, including moving from the one place to the another, maintaining the positions, interaction with environments, communication, feeding, perceiving external world, movement of the due to the inaccessibility of the environments. እነዚህ ኢምፓክት የሚያመጣው ነው። So many older persons face one or more impairment. Their situation is often similar to that people with disabilities. So their needs similar to those people with multiple disabilities ውስጥ ይካተታሉ። አብዛኛው which decreases the muscular vision, hearing, and cognitive capacities. Like ተመሳሳይ. So the impacts of disability on psychologically in person. ቀደም ጀነራል የሆኑ ነገሮችን አይተናል። አሁን ሳይኮሎጂካሊ ምን አይነት ኢምፓክቶች አሉ? living with disability can have a significant impact on persons' psychological well-being. So individuals with disability may experience the feeling of isolation, low self-esteem, depression as a result of their conditions. ስለዚህ ሳይኮሎጂካሊ እንደዚህ አይነት
ሳይኮሎጂካል ዌልቢንጋቸው ላይ ኢምፓክት ይፈጥራል። ለምሳሌ the feeling of isolations መገለል፣ low self esteemቸው፣ low self confidence ማጣት፣ ዲፕሬሽንስ እንደዚህ አይነት ነገሮች ይደርስባቸዋል። the limitations and frustration associated with their disability can also lead to the anger, እነዚህ anger, worries ሜንታል ሄልዛቸውን አፌክት ያደርጋል በዛ ሁኔታ። these psychological effects can also can be long lasting and can have detrimental impacts on person's quality of their life. ስለዚህ ሳይኮሎጂካሊ የረጅም ጊዜ የሆኑ ጉዳቶችም አሉት። so the impacts of disability on the person psyches can vary depending on the types of disabilities and severity of condition. በዚህ ዲተርማይን ያደርጋል። አንዳንድ ጊዜ ኢምፓክቱ the personalities psyche ስነ ልቦናውንና የአፌክት ስነ ልቦናቸውን አፌክት የሚያደርገው the type of disability ወሳኝነት አለው። ቪዚብል ነው ኢንቪዚብል የምንለው ነገር አለ። አንዳንድ ቪዚብል የሆኑት ሞር አፌክት ያደርጋል ሳይኮአቸውን። ሌላ ደግሞ ሲቪሪቲው በጣም ከፍተኛ ጉዳት የደረሰም ከሆነ ስነ ልቦናቸውን አፌክት ያደርጋል። for example, individuals with physical disability may experience frustration and the feeling of inadequacy because this physical disabilities is visible ነው የሚታይ ነው። ከዛ የተነሳ መሸማቀቅ ነገሮች ሊኖሩ ይችላሉ። ፍራስትሬትድ የመሆን ነገሮችን ኤክስፒሪየንስ ያደርጉታል። if they are not able to perform the tasks that others can do easily ሌሎች የሚያደርጉትን ቶሎ ማድረግ አለመቻሉ ስነ ልቦና ላይ ጉዳትን ያመጣል። similarly, individuals with a communication disability may struggle to communicate their thoughts, the feeling to the others, which can lead to the feelings of isolation and loneliness. ለምሳሌ እነዚህ ስፒቺንግ ዲስኦርደርስ ያላቸው የመንተባተብ እንደዚህ አይነት ነገሮች ሲሆኑ ብዙ ጊዜ ኮሚኒኬሽን ዲሳቢሊቲ ነው። ስለዚህ ጓደኞች አንዳንድ ሊስቁ ይችላሉ፣ ሊፎግሩ ይችላሉ። ከዛ የተነሳ they feel like isolations ለዚህ መቀለድና የራሳቸውን withdraw የማድረግ ነገሮች ይገጥማቸዋል። those challenges can cause the great distresses for the individuals with disabilities and can result them facing a wide range of psychological problems. ሌላኛው in this session we focus on psychological factors on how disability can affect የሚለው ነገሮችን እናየውና there are several constructions can be used to describe one psychological environmental, including personal resource, personal traits, and cognition is very important. It's one of the constructions. Psychological construction is one of dependent የሚሆኑት ማለት ነው። So these constructs affect both expression of disability and the individual's ability to adapt to interact with the disabilities ማለት ነው። ስለዚህ አዳፕት ለማድረግ ሪአክት ለማድረግ እነዚህ ነገሮች ወሳኝነት አለው። personal resources የምንላቸው personal traits and cognitions is also one of very important. So however, there is 4 psychological constructs will be briefly discussed in this session. 3 cognitive processes, for example, self-efficacy belief, psychological control, coping pattern, and personality dispositions, ወይም ኦፕቲሚስት የምንላቸው እነዚህ ወሳኝነት አላቸው ናቸው። So influences of this construction experience a disability experienceአቸውን ኢንፍሉዌንስ ያደርጋል። ሰዎች disability experience የምንላቸው አለ። መጀመሪያ አካል ጉዳት ለምሳሌ
አንድ ሰው አደጋ በሚገጥምበት ጊዜ የመጀመሪያው በጣም ሾክ የመሆን የመደንገጥ የመጀመሪያው ያ ይሆናል። እየቆየ ሲሄድ አንገር የመሆን ብስጩ መሆን፣ መናደድ፣ ለመቀበል ፈቃደኛ አለመሆን እነዚህ እየሆነ በኋላ ላይ ግን ወደ አዳፕቴሽንስ ወደ አጀስትመንት ወደዛ ይመጣሉ። the first one social cognitive process የምንላቸው cognition consists thought, feelings, beliefs and the way of viewing the world and others and ourselves. So three interrelated cognitive processes have been selected to illustrate direct and interactive effects of cognitions on disability. Self-efficacy beliefs, psychological control, coping pattern, which all these are social constructions. Self-efficacy beliefs are concerned with whether or not a person believes that he or she can accomplish their desired outcomes. So beliefs about one's ability affect what a person chooses to do and how much effort is put into tasks and how long individuals will endure when they are difficult. So self-efficacy beliefs also affect a person's affective and emotional responses. Under these conditions, high self-efficacy, a person's outlooks and mental health status will remain positive even under stressful and aversive situations. So under conditions of low self-esteem, the mental health may be suffer even when the environmental condition is favorable እንኳን ቢሆን ማለት ነው። ስለዚህ ሴልፍ ኤፊኬሲ በጣም ወሳኝ ነው ማለት ነው። ሴልፍ ኤፊኬሲ በሌለበት ቦታ ላይ ኢንቫይሮንመንት ጥሩ ቢሆን ራሱ ራሳቸውን መቀበል አለመቻል፣ ለራሳቸው ላለ እምነትና ብቃታቸው ላይ ያለው ለራሳቸው ያለው ኢሜጃቸው በጣም ኔጌቲቭ ከሆነ ከፍተኛ የሆነ ጉዳት ይኖራል ማለት ነው። So the findings from the several studies provide the evidences of improved the behavior and functional outcome under efficacious conditions for individuals with or without disabling conditions. And how do your self-efficacy beliefs affect the disability? The following a stroke, for example, an individual with high self-efficacy beliefs will be more likely to feel and subsequently exert effort towards reducing disability that could accompany any stroke-related impairment or the functional limitations. So the highly self-efficacy it's very important is for work the harder at the tasks than give up ከማድረግ ይልቅ ይሄኛው ላይ ሞር አክቲቭ ይሆናል። በቀላሉም ደግሞ ኦፕቲሚስትም ከመሆኑም የተነሳ በቀላሉ ሪከቨሪ ማድረግ ሪሃቢሊቴሽን በቀላሉ ወደ ታድሶ መመለስ ይችላል። ነገር ግን ሎው ሴልፍ ኤፊኬሲ ያላቸው ሰዎች በቀላሉ ሪከቨር ማድረግ አይችሉትም። ለምን? ኦፕቲሚስት ከመሆን ይልቅ እነሱ ፔሲሚስት የመሆን ወይም ኔጌቲቭ የሆነ ኢሜጅ መያዝ። So efficacy is very important. ሌላኛው psychological control. It's very important. Psychological control is control beliefs is related with self-efficacy. Like the thought, feelings, beliefs is very important. That exert your control, you're changing the situations. Situation control የማድረግ አቅም ወሳኝ ነው። Self-generated feelings of controlling improve outcome for diverse groups of individuals with physical disabilities and chronic illness. Onset of disability condition is very important for this. So these personalities, psychological control, self-efficacy, cognitive processing is very important. Coping pattern.
coping pattern refer behavioral and cognitive effort to manage specific internal and external demands that tax or exceeding a person's resources to adjust በምናደርግበት ጊዜ እነዚህ ወሳኝ ነገሮች ናቸው። we can use different coping strategies መጠቀም these strategies may be included the following: seeking the information, cognitive restructuring ማድረግ in different ways cognitive አመለካከታችሁን ወይም የነበረውን ኢንፎርሜሽን ግንዛቤያችሁን መቀየር። ለምሳሌ አካል ጉዳተኛ የሆነ ሰው በቃ ከዚህ በኋላ መስራት አልችልም፣ መንቀሳቀስ አልችልም፣ ተስፋ የለኝም ከማለት ይልቅ መስራት እንደሚችል ማድረግ እንደሚችል ምን ኦፖርቹኒቲ እንዳለውና ምን አቢሊቲ ወይም ካፓሲቲ እንዳለው ያንን ማወቅ ኢሞሽናል ኤክስፕሬሽንስ እና እንደዚህ አይነት ነገሮች ወሳኝነት አላቸው ማለት ነው። እነዚህ ስትራቴጂዎችን መጠቀም In generally, among the people with disability condition, there is evidence that passive, avoidant, emotional focused cognitive strategies, catastrophing, and wishful thinking are associated with poor outcomes. So whereas active, problem-focused, not the individuals, not the በሽታው ላይ ችግሩ ላይ ፎከስ ከማድረግ ይልቅ ሁኔታዎችን በመለወጥ ላይ ፎከስ ማድረግ የተሻለ ነው ማለት ነው። ኦኬ እነዚህ ሁሉ የሳይኮሎጂ The other is appraisals, no? Appraisal is related to self-efficacy in the sense of that one's thought and cognitive control, how one react to potentially negative situations. Negative situations በሚገጥምበት ጊዜ የምናደርገው react የምናደርግበት ማለት ነው። ለዛ situation የምንመልሰው ምላሽ ምን አይነት ነው? When a person feel that he or she can execute his taxes, or a person is more likely to do like just. So similarly, under these conditions, individuals appraises his or her disability condition and others' life situation as manageable. But a person will use coping strategy that will lead to a manageable life or can do a better functions or outcome. So as a personal dispositions or optimist መሆን ሌላ ደግሞ ወሳኝ ነገር ነው። ኦፕቲሚስት በምትሆኑበት ጊዜ ችግሮቹን በቀላሉ ማኔጅ ማድረግ ሃንድል ማድረግ ትችላላችሁ፣ አጀስት እና አዳፕት ማድረግ ትችላላችሁ። ስለዚህ ኦፕቲሚስት is very important። ኦፕቲሚስት መሆን ወሳኝነት አለው። የዚህ ተቃራኒ ቅድም አንስቻለሁ። ፔሲሚስት መሆን ደግሞ ችግሮቹን ሃንድል ማድረግ አንችልም። that's one of personality traits when dispositions የምንላቸው ናቸው። So optimist is very important. So people with optimistic orientation rather than pessimist orientation are far better across several dimensions. ይሄ በጥናቶቹ የተረጋገጡ ናቸው ማለት ነው። Optimists tend to have better self-esteem, less hostilities. ፔሲሚስት የሆኑ ሰዎች አብዛኛው ጊዜ ያለ ራሳቸው እይታ ኔጌቲቭ ነው። በጣም ጥላቻ አለው ለሰዎቹ ለራሳቸው። so it's hard ያደርጋል ማለት ነው። ኮፒንግ ስትራቴጂያችንን በጣም ሃርድ ነው የሚያደርገው። ሌላ so optimism is significant predictor of coping effort and recovering from the surgery. So individuals with this optimist orientation have a faster rate of recovering. ቅድም እንዳነሷቸው ሪከቨር ለማድረግ ሪሃቢሊቴሽን ለመስጠት እነዚህን ማጥናት ያስፈልጋል። ያ ግለሰብ ሪሃቢሊቴሽን የሚሰጡት ግለሰብ ወይም ኢንተርቬንሽን ሲደረግ ሳይኮሎጂካሊ ምን አይነት ነገር ነው ያለው የሚለው ነገሮችን ማወቅ ወሳኝነት አለ። ሂስ ፔሲሚስት ኦር ኦፕቲሚስት ነው
ፖዚቲቭ ነው ወይ የሚሉ ነገሮችን ማጥናት ሪከቨር በምናደርግበት ሪሃብሊቴሽን ፕሮሴሳችን ላይ ነገሮችን ያቀልናል ማለት ነው። ስለዚህ ኢምፓክቶችን ማወቅ ከምንሰጠው ትሪትሜንት ይቀድማል የምንለው ለዛ ነው። ሌላኛው ቀጣይ ፓርት ላይ የምናየው ስለ ሶሻል ኤንድ ኢኮኖሚካል ኢምፓክቶችን እናየዋለን። ከዛ ቀጥሎ ደግሞ the needs of people with disability እናያለን። and even we try to describe intervention and rehabilitation approach for person with disabilities and variability, and the other is the barrier for inclusive service provision in different sector. Also the role of technology እናየዋለን። Also we try to evaluate inclusiveness service provision in specific field of studies ማየት እንጀምራለን። it is the end for this session. next we will በሚቀጥለው ፓርት 2 ላይ ፈልጉት። ከዚህ በኋላ ደግሞ ፓርት 2 እና ፓርት 3 የሚለቅ ይሆናል። አመሰግናለሁ ስለተከታተላችሁት። ላይክ ሼር ማድረግን አትርሱ። አመሰግናለሁ።